So, Natalia, can I start this? Come on, can I start Tá sé múnta comment an sonneamh can Podchraoladh Cluasraon hafid mar cuid de Comhrá iver seachte. I get do a riamh, céad a riamh a Cluasraon sa Comhrá blanúnach. Se, agus an céad uair riamh don Podchraoladh seo Chraoladh Bio dhéanamh Comhrá. So anna bud already knew ar siúla in the nacht ar an so I'm Drake con tús a carla sin Podchraoladh, so just bottom some quick note all on laptop. Ja, klaar. So con tús carla ha fáiltróg isteachchadí an tríú legan do Podchraoladh Cluasraon, tá mid ar fáil ar cluasraon.ie, iTunes, Stitcher, Podbean agus golóráid na eile nach iad. Mas máilh taú leis an Podchraoladh, aish leis, subscribe leis an Podchraoladh, roinn le de cardide, fág léirbeasanna agus baid mit buíoch díobh go Joe. Be jaagpáil in our Instagram, Facebook agus our Twitter agus inniuh tuskar Podchraoladh Bio háin, mas máilh se bheith jaagpáil in chuir chattracht cuain ar Twitter agus baimid na an pe ceisna hagad baragart. Agus comála sin ha nuacht litir tasnathe a gúin le déanaí, so mas mála sa clárú le sin teagh siad cluasraon.ie agus be sib na an clárú agus iafik sib an tólas ar fad faoin na fhí seán agus na Podchraoladh an dhéanamh gúin. So, sin é an céad rud. Twitter was good. How Twitter gone ar my phone and son academ. So, Capital. Care hard right. Oh, that maybe good or really meant and just topic random beter to snow made redigans. Nether me we may ex many fission if me no martian. Agus sure the high guest leis na davésig ter Facebook. So a keer de skill of a davésig in rééis an social de mar sin agus an bhfuil sin mar an ggéine le bheith davésig sa bhíorhéil, ní dóil am sa gohfuil agus sin chúis ná. Well, mar hampla just ceapan go sin is fearr just dus nó le ceist nó mar sin. So cad a ceapan tú an bhfuil caian na hoise davésig cara nua a chur Facebook. An bhfuil se díoch nar ha aithne nar ha carde commonta a gcuibh, nó nar ha aithne got her sa bhíorhéil, nó cadí an scéal mar feictar dangfuil san bhéirithe anna de friúla ag duine de friúla fi sin. Yeah. I mean, brehan sé ar an siamh, like ceapan go sé Facebook difriúil le Twitter seach is Facebook, so má tú just kind ar Facebook amháin, de an nach domsa bíon chuirm den cardide le daoine maithe aithne ar shlí ag an orthu. Bit sin mas cardide scola iad nó maithe cóglachathe ag obair nó ar cúis randomach ar bheith go gurn tú aithne ar daoine. Go minic má bhún tú le daoine sa teachtarna agus bíon tú caintlu orintanta bíon tú an bhfuil tú ar Facebook an didn't spilling a bheith jaagpáil in céile machchans ar Facebook nó ag mar sin. Sin é domsa le ní bhíim se ag leanúint daoine ar Facebook just a ha mór le rá nó mar sin. Mar sin níos na dútha ar Twitter cap bíon tú ag leanúint daoine ar Twitter seachas is card iad. Yeah, sin rud sin an focail a gceist leis carde. Ní dóilm gur fiar carde iad na carde Facebook. Well, ceart go leor bheith I gcónaí fiar carde a gat ar Facebook ach ní haháinéid. Yeah, sin é like data I mean ní minic go mbeadh sé dul tríd an list of cards ha mar Facebook, but orint in your mahatú your size daoine a chur le ócád ha agrathe go nó ag is féidir dul tríd an list agus cuir hart a bhaine agus cínta daoine an agus bíntarrá jeez neach mé an duine sin le bliana nús nó ag mar sin nó seans gur bún mé leis an duine ag cóisiir uairháin agus bhíos mar cardú ar Facebook ó hin, but níor leabhar mé ó hin. So ha bíon sais an bailúchan randomach daoine a bhfuil sais aithne go ar but níl in ar ire. Tam si goáid Facebook le beag nach demlíon an nús capan. Agus fós héin ní héigem gohélas comán an con caption a bhíon le card a Facebook. Mas neidir mé cadéan san bhíniuú haar sin le de me haar LinkedIn nó ait mar sin tá ceangel a gat le daoine eile agus tigtar
do ga chaine céir is brí leis an gangil sin is cangil profisiúnta so mar hapla mas eistethir thu is eistethir mé agus fein túach gur eistethir duine eile fiúmar bheithna go is féidir le a cangil leis sin ar LinkedIn agus déine sé sin cíal. Ach cadéims cíal le cardide ar Facebook na héidir mé sin. Agus chomáile sin is féidir le just duine leút mar hapla duine cáilúla an bheith tarn leis an méid le líon na garde is féidir a bheith dat ar Facebook. So go minic ní féidir le a bhí mar cháde leis na duine cáilúla is gá iad a leút agus cílann se sin just iad eiceach gan a bhéin an freigart a rudí a chuann siad an san. Agus ceapan go sin I bhhad níos nádútha. Just a bhéad do char le duine éigans nach bfuil leithna ceartta go deir. Agus déidir águr rud fánach é sin go bhfuil just é trachttar a bheit le bhéh trachttar ach ní fiar é mar uanta go háirithe níor sais argónsa go ar Facebook le duine éigans. Béise de gire buinte éigans den argóns béise de gire sin na lua níl fiar aithna go sa orm so níl cad go sa bheith ag tracht an so ceapan gur nós láte bheith argónt le daoine ní bhíonn sé argónt le daoine ar Facebook Communications an ní háiríonn sé tumsa tú tro ar Facebook. Féidir. So Hamid an tá mar dort mé an dús ar Podchraoladh Cluasraon, but sin ceist is do má daoine brenn se ná céir é Cluasraon féin mar is rud sách nu ha sé arsúil níos lúna blian na gcuin. So just consáis míú beag a hart ar an méid haar banna gcuin leis an brand sin Cluasraon. Ná dáhastig mé héanagus Natalia leis mar sin ag tús na bliana sa. Agus chuirmar sividirlí nua le chéile a bhain an Cluasraon.caí agus ó hen tamid ag denna fiseán agus níos déanaí Podchraoladh chomá. Agus is sais ábhar simsíocht a trí bhfuil ha mar chúis leis. So go dtí seo ceapan bhfuil 5 fiseán dénta gcuin agus seán tríú Podchraoladh Cluasraon ha chuir le chéile gcuin. Agus gothir ó héann fiseán ha anna agsúlacht a gceist a cuidiú a cosú le bhlaganna le daoine chuirmarach bhlog ag Natalia faoi tatú nua ha fuitice, ha fiseán stíle dénta ag Natalia, ha fiseán faoi riomhcluí dénta gcuin, ha fiseán faoi óliacht practicúil agus rudí beag gur féidir dhéanamh ó héh óliacht a chuirmach a gcuin. So ha roiintá stuff éagsúil eisteach ann agus is fiú breithniúir ceapan cuidiú níos fearr ná chéile. But is níl leach pí sprí agus pí crack is gábhaim seir dúin é agus an sa hamid denmh Podchraoladh chumá mar is mám sa Podchraoladh bhím si gaiisteach le go minic. Agus de bhaid mé nach raibh golóir an tais sin rud ar fáil an bhfuil so de bharrtaigh mé agus Natalia ru ag déanamh agus stuff a dhéanamh. Agus ar dús nar hasné mar lei sin is méanamh cuairtóirí Cluasraon ar dús agus bhí séir bhí gceist leis ná Podchraoladh amháin agus an san de hasnig me se leis na fiseán agus bhí saimime cuairtóir chomá. Ach séir is at fé béidir ná gur fiseán a gcuin ar dús agus an san Podchraoladh. Se agus is stocha sin actually ar slí ha sé Simon mar sin chuig ar bhfuilmúd le chéile nó gur chumid aithne ar chéile a dascbar ná rinne mé héon cúpla fiseán ná fiú $tóir ha siad fós ar YouTube ag ná ar bhaile féin ná $tóir an fiseán ach Tá chur mé cúpla fiseán amach agus fiisiidir go go bháin agus connic Natalia iad ag gnám agus in dhéag san ceir bliana hainacha mar hamanatá ar Comhrá go bhíle sa seachtéig. So siar le lein go bhíle sa tríéig sin an céad blion go raibh an Comhrá an factas sin arsúil. Agus ag an nám bhís héon páirteach in grúpa ceircla Comhrá a gahar Fort Larige agus de ghlachan grúpa sin páirt in Comhrá go bhíle sa tríéig ag an nám. Agus bhí cara lom a bhain Seán O'Brien ha coní ar i gahar Fort Larige agus bhí aithne aige ar Natalia le blianta rih sin stocha. Thasní mé ag fáin na ghailne le cabhar ó
Prawn agus duine. So yeah, like Demlin O'Hain. Yeah. So bhí Seán mar chud den grúpa sin an cearcha chóra a gahar fortlair ag gnám chomá agus nuair bhí mar ghlacha páirt sa chóra ar Skype ag gnám siar an gábhíle sa trídeag thug sé cuirt an Natalia a bheith linn thar Skype chun páirt a ghlacha sa chóra leis an grúpa. So sin an céadúir go sa caiintlí Natalia agus an céadúir go chunig mé í. Bhí ráiteigh Seán ribh sin nuair bhí sé rá go méid an band seo ón Brazil linn agus bhí sé spéisiúil ceartúir go raibh band ón Brazil le Gaelan líofa chun páirt a ghlacha sa chóra linn. So cinnte chu mé an spéis intí. Tá sé at ceartúir. Well, ní sé cóhat sin, but bhí sé spéisiúil. Bhí an chud sama gam ar cheol Gaelach agus Seanós. Sin an bríomh chúis go Gaelan a gam fi fearna. Agus in éis cinnte ha go leor cúisina eile gamach a gnám ar hosnig méid bhí sé mar gam an ceol go háirthe. Agus sinné comá le orintanta nuair a chéan daoine an barrtaún le chéile agus clutchan siad go bhfuil Gaelan líofa Natalia bíonn siad ar nas ód bhún Christóir Gaelan leis nó ó dalan tú an Gaelan Tharbh gastain nuair tháinig tú go héireann. Sin anna chomóda. Bhí Gaelan líofa Natalia sa tháinig si go héireann bhí Gaelan líofa nuair bhúil mé le. So yeah, bhí sin spéisiúil. But an rud Harlan san bhí mar caiintlí na chéile le lein an chóra gábhíle sa trídeag agus an son tháinig Natalia deagháil in dhéag san ar Facebook agus bhí mar caiint ar Facebook ó hen agus an son. An ir sé có creepy sin, just bhí mé just dúirt mé be a hána dús agus hasnig so leis an chóra so na bhí chur an locht ar bádormsa. An rud nar hiic mé ná nuair a connic mé Natalia don céadúir ag an chóra sin siar an bhfuil trídeag. Ní a bhís an gur bheithna ag Natalia ormsa ribh sin ón bhí seán bhí déinte go. Tá siad saimúil, Tá go leor ólais antú agus tá siad anna gear, so an bua sin Christóir anna chud ólais a chur bhí seán gear, nóir péúd gear le Podchraoladh mar hampla tá sé sin do réid seán. Tá sin an chuig gur bhód muid le chéile an céadúir ar lína agus domsa le lein an chóra Carabinohin mar thsúla buna inis. So sin rud éach Carabinohin. So is mór is fiú é páirte ghlacha in sna factis Gaelan seo agus go háir ag chóra gach bliain mar ní Elizabeth transcomúla le bhean ó ar chéile tríd páirte ghlacha in san rud. Sin hála sé dún. So chuir le há ar an liste agat. An bhfuil ceistena trísteach má hagan le. Branig an san. Yeah, ceaplar. Rudelle randomach a bhí mentin don chorasán an beidir, well, pí chora an le neidir mé. Just the hála sé gohfuil sé ná rudí at in an air. Agus is mé go bhín sé trachttar sa tír so agus well cinnte is even am beag nach gachrod fin tíir seo na príomhrúdaí cinnte há couple rudí beaga agus ceapan go siad at mar hampla vinegars na scalóga. Nehéig mé sin nehéig mé go joy. Ceapan gofuil vinegar iúnach don salad agus gofuil salan iúnach don scalóga ach chonig mé anna go daine ansá chur salan ar an salad agus vinegars ar an scalóga agus me siú was déchúis go siad cóban as cansa. Is sé sin ceapan Natalia gohfuil an éan at. Ceapan si gohfuil an Brazil at mar nuair bhí mar heil de bhí mar heil a Brazil bhí go nolig tús na bíanaá agus an nolig ribh sin comá agus nuair bhí mar ann dar mar isteach an bíalan dar raibh rodéigeanta gom agus bhí scalóga leis ag na craceist ar an freistlí ó bhfuin vinegar bh agus beisiir nó ag stán arm nó gur gá cligan arm déúis bhfuil vinegar which déitin dul isteach sa kitchen agus ceiste car ar an chef an bhfuil vinegar a gin an so
but like bheag siad ag stán arm an oscail sé fíor aisteach agus fiú de raibh vinegar acu bheag sé like vinegar i ggur Comhracht, like ní bheoch vinegar i ggur scalóga in éáid sa Brazil. Tá sé like just ní dhéantar Just brahan sé an Elán mar uanta gohair mar has saléid got bhechan tuairt an céanna vinegar ar bháil. Fiúháin fáil is kilóver. Fiúháin de chuigmuid gotí bíal an éarnach in São Paulo agus fiú an san ní raibh vinegar so ní raibh sé ro éarnach mar bhíalan. But just tá sé geirlis do dhéantar. Cifid is de. Don bíalan sin I mean hih éarnachas. Beidir 3 nó 4. Oh, ouch! Christor Dean. Yeah, well, bhí aspa vinegar an, so céir dá leis le mhéana. Ceirculúir. So Agus rud eile a chur an astom go mór is rud beagaí ach chur an sé astom comór sin. Go háir hin óstáin ach uairntaid tuthe chomá like just tuthe an sáinéan. Gan plug a bhí naciil is cáháin. So like they nach has cahan sa siamar fólcaidir aber nó beidir sa siamar cadal a fiú agus níl riamh plug in acilis Conas glúis a bheith sógmeach na bhrá gréitú an grúige agus gréitú na grúige agus a tromú agus a dhíú agus gafrad ní féidir látaí sin gan a bheith brenú ar scáháin agus ní féidir just a bheith brandúir cáán agus gan éar bhíh siúil. Well, heh an seomar colle san óstáin 18 is fólam óstáin mar I gcónaí bíonn si Harbh Jackar teachtar pluganna. Agus becór go méid si beag tú súil leis méid siad in aice leis an scáán nó in aice leis an labba. Má hata chun bhéir an laptop sa labba, just tarlíonn si. But níl plug in aice I gcónaí bíonn an plug ar an taobh an seomar. But ó heh an seomar leithras like has sé crackálta go méid plug istigh an san mar has sé contúirteach ní féidir isce agus eiléis an bhasca. Just ná measc an dárad. Níl si go deacair sin ní bhascaí tú an dárad mar níl siad sa seomar chéine. Tá isce sa seomar leithris. Níl si cún deacair sin gan timpéis de bhégas an san. It's just like currently your show experience ar de láh an ácuir sin fecin isce. Yeah, but just tarlíonn timpistí Caig gohfuil le timpistí an sá ní is anmh go darlíonn an lehéid sin sa Brazil nó pe áite eile dam Tem an tíir sin just just ná bíú leis sa seomar fáilcha just ní hetín le níl gá go meid sé an. Ní héan eiléis agus isce le céile. Ní héanach ní gágnach a cearculúir. Rudal a bhís has adstomar dús agus an éis tám se tréistóla a hí leis pí a beag ná an breakfast a leidir so ha fiol agus éfacha agus rudí leidir go banóach sa breakfast agus ach tuige mé san am céan ní dóir an go se just agus na hiige mé go joí tuigem just bhí se beag aíon áit nar tháinig mé den chéadúr tuis go se Harbh de froúil sa Brazil ach ha aimimseir eile sa Brazil sin an rud agus de gan nachbíon tarthaí agus rudí millse agus rudí fuair go generalt agus steir fuair éis so déana sin cíolgmeach an bí tefiú ar mad. But sin rud actually cool me scéal aisteach marhealar an breakfast a bhí na daoine go háirithe in áithnearnós ar an Sas in America. That's me big fry nó big rudig te a cup. Agus an gohfuil me actually gur ní mar sin a bhí sé dal siar beidir 100 bliain. Agus an rud a Harlan ná in America beidir siar sa trochadí. Bhí sé den nósa gachaine just an gná sais continental breakfast, Iran, croissant, rudí, slisini fuaire, just fiol fuair a bheith cup bhí sé comónta. Ach an san bhí fear amháin agus bhí sé gobar de cholacht a bhí díal sais fiol agus isbíine agus slisini an trulí mar sinnde. Agus bhí sé gira na díalachán a ardú so hosnig siad factus mar gíochta a rá is rud Americanacha
fry up a bheith go sa armadan ha sé níos lán tú le ibiche frucht a bheith go sa armadan fear is fear dini is fear a bhíon i githe fiol jazz te armadan agus just bí factus pebliata ann connéisisin is scape agus is mar thora sin a bhí ar siúil. But ní mar sin a bhí sin ní nós cultúra bhí an dul siar a riomh an áil. Is factus mar géaltas na trochatí a chuir tús leis. Bhí sé cosúil diamond. Yeah, bhí sé cosúil diamond, yeah, it's just factus mar géalta chun dul an loga cardín ag garbéis sin an rud nádútha le duine. Yeah, so, dairbeag leis an factus mar géalta sin ar céin. Li bhí fearnach ní mar an diamond. Like, okay, tá sé ceart leorach, a méid sin rudí eile níos an múla na diamond. Yeah, agus sin rud, like, anna chuid daoine ní higann siad, like, níl diamond anna bhíon éonchar. Sé an rud a hála ná, tá cólacht amháin agus is ló. Yeah, is féidir dhéanamh. Ar fiú cain ná dortha, níl siad anna. Tá siad just ar nós clocha eile, but tá cólacht amháin agus tá seilebh ar an cuid is módas na míonacha san Africa. Agus an monoplacht arho, agus ha na milliún agus na billiún dollars de luch déimtecha, but just squillen siad amach písa beag agus písa beag an aine bliana chun smachta cumada an marga, agus sin an tain fág bhfuil luch arho, agus a rís siars na fihidí nos na trochatí, bhí factus mór mar géta dénta chun na carna lí ar daoine gur cóir déimte cinach dod a bhean maitha le, is cóir a grá gur cóir nach cóir gombeach ban agsúla aon rud níos lúna diamond agus gur cóir gombeach luach cúpla mí pá ar diamond agus is cóir a grá sin, Christopher China. Yeah, tá sé an rudí internis is cuid den cultúr inisé, but hasnig sé mar factus mar géta, like rís má hinú siar céad blian ní raibh Simon an diamond, ní raibh bheoh sé aisteach diamond a hart de band tas goil an rála, ní bheoh daoine agsúla leis. Well, is fear salir na fuil an loch sin goléir ar na loch sin na fadidir na diamonds in ar ire, mar gustáúil séir a bhí loch war ná óir agus agad nó rudí mar sin de meach loch ar go nádúir bheith diamond san áire. Well, no, sin rud like gustáúil bhí luch ard ar diamond, but just ní raibh siad ag go ná daoine, like bheoch banfrance agsúla le diamond agus sláir a diamond agus rudí mar sin. But an gná duine. Take amach léir sé cócamanta, bheith like pearlaí agus rudí mar sin bhadnis comanta. But a meas go ná daoine ní raibh trácht ar diamond, ní raibh aine agsúla. Agus an son 2000 sicate tháinig siad ar bhhad níos mó diamond agus bhí siad gaiirí thar comanta, but then son bhíon monoplacht sin carbon. But the raibh just go ná marga a bhaim go ar diamond, ní bheoh aon luchar, bheoh luch anna íslar, but it's just margaíocht agus dalmó cardíní is brala cholachtaí mór é sin dhéanamh agus tá gaiirí bhúntalá. Sin rud. Well, Rudella says ads fin tíir seo na tro an bháthir. So sin Yeah, ceartlar. Is mionlach ar dain in bhfuil an tro seo I bhaim. Yeah, well, níl gá go méid an ceart ag an mórmh, Tá sin ads, tá sin thar ads. Yeah, I mean, how sé aisteach. Dúirs mé le mháim anar hagann tú gohéann mas mé leat sa taistil heimpó is féidir leat sa tuisc gur féidir an cadúnas tamána Brasíle chóáid an sáir feáil gáhí agus dúir si an bhfuil tú ag maga nélam chuna bhéh tamáin sa dro míart. Okay, how sé just aisteach mar is fear beag an tíre ar dain bhfuil mar sinne. Agus tá sé aisteach, I mean, bíonn sé aisteach nuair caidan comúnta ar fud an dain, gur tháinig daoine ar an smaoinemh céine in nachchaid, so ar líbe cóg méid túgsúla éagsúla mar sin, but tá sé aisteach nar dhéon aine sais caidanú ar. Mar tá sé just is sais Ní bheith na sasnig I ghlacha leis. Ní sé dríomh ag ghlacha le caidan. Sais náisiúnachas atá. Yep. But I mean, bíonn sé deach, I mean, is chumú agad é carna dhéanamh ar an gá lí. But look, a gceann cúpla bliain beag carna uathaidbríocha gcuin agus ní bheith gaiine tamáint a hiile sós cuma. I gceann cúpla bliain? Yeah, I mean, níl sé bhhain, tá sé tasna ar hanain.
you know? Ian, a tána chud ruí agus a bhí sé tasnathe a bhar na seacadín ó mar sin agus níos Yeah, tá technolíocht annis. Sin le sin ó héh carna uaibri cá technolíocht down faoi láthair chuna dhéanamh carna uaibri fiúsan tá nniuán níos tábháilte. fe gan cear leir just ní dó me sé ar fáil le gan aber chuig blian i bhadnús. Tá technolíocht down chuna dhéanamh inis is just há áras ar daoine mar há áras ar Natalia, but há siad níos tábháilte na daoine hanahéin agus is just is cultúr agus gluthe le nachrú seach an technolíocht féin. But tá sé mar a hála leis an gahan cliste de blianahain, chuig blion déaghain. Hasnig sé amach go máil san ócadí, but nuair bhí sé gairí commónta go taban bhí ceanna gachaine agus tharlíonn sé nuair bhailíonn rud éigent mar sin luas just tein sé viral agus bíonn sin nacháis thar tréimh sé cúpla blion. Beag daoine ag ceann beag áras armsa beag únarmsa mar bhfuil go nachána mar a ghain fi láthair ní fós leach a gceann fi blion in áíire. Mar just beag siad ród an séir. Fear? Yeah, well, anything not to have sin, just need oil on the mesh their file co-luation. Yeah, like another ring. Fan go bheith but ceapan beag siad commónta ar na bóthar ag an cúig blion ag an 10 blion beag sé anmh go nacháir. Tá sé sin cosú leis na carna electricha. Tá siad ar fáil, tá siad ann in éan fiú ach just níl siad in áchaid. Just tugann sé anna. But sin agus bíonn sé aisteach nuair bhíon daoine plé an technolíocht nua a seachtasteach agus an smacht a bhíon daoine gur a cumáidéir an i gás na carna uaibríoch bhíonn siad rá ógus gaga meid an tamánaí réig i gcéon second chun a smacht a ghlacha ar an car just ar agla na hagla. Agus carn rialacha mar sin nuair tháinig an glúisteán isteach sa céadúir bhí ar daoine tamáint ar luas siúil taobhír de gcuine raibh bratach dearagaige mar bhí an agla sin ar daoine go meid gachaine mar ah tusk na maisín nua seo ar na bóthar. Agus ceapan gúil míad a dul tríd ru ag an cosú leis inis beag rialacha amandacha anna go dús. But just tréis cúpla blion beag daoine tréis dul a daithí ar agus beag na rialacha sin imethe agus beag sé anmh beag sé aisteach gan car mar sin a bheith agus beag daoine ina chola ins na carna ní bheith cead daoine beag tomáta. Sin rud bheith ann agus beag an chuid bosna chailta go mar na fear taxi bocht is airnáil is chance go nach bheith anna gan de chuig blion déag. I mean sin an rud a thar siúla Uber. Okay, gach chans go mé na postna sin cailte ach ní dóilm go leirte san an céanna leis na carna a bhíar fáil mar nar bhíon rudéigent mar sin ar fáil na bhíonn sé fáil ina chéile. But sin an rud a thar siúla Uber fuair láthair sin spruch a haig Uber ná i bhar hain sais monoplocht díana bhar an marga na taxa si gur fáil réile gach commórtas acu i bhar hain, but i bhar dó si ggéire an car uaibrí go bheith go níl si ggéir go méid géon tamánaí acu níl si ggéir go méid géon fostathe acu si ggéir go méid sais nach fiú sin fís atá cufiú an nach méid car ag daoine si ggéir go méid just go bhíoh tú Uber ar cíos má tú gur $, agus sinna méid a bheith gan. Níl si ggéir go méid carna ag daoine mar a car farsanta féin amachchansa. Sin an físe hacha agus le car annach chud agad isteach chun an físin a bhaint amach annach chud agad acu. Agus tá sin duine dul an cáin agus beag sé an. Yeah, nadidir mé méid an chóir sin an láin fi helbeh ober. Sean meid sé chuisiil bheith Uber, but beag le héad an amachchansa. I mean, mas muoín tú má há carn uaibrí ceann, déirte just rá leis app ar de fón ó bhám sa caravan sa ag an naidplegar mat an chun misthart a gobar. Déú simiocht tú a ggéire €5,000 caibh ar de car féin a bheith got, nuair is féidir €10 caibh ar car chun tasart ag gobar gach seachtain. Agus tá céim se go mór leis minimh sin gach seans go sin is glán chuma. So tá céim se le gachar glán so is mai mé. Agus beag an fád réile an chud seafúd ar na bóthar nos, beag sé just níos éfachtach, agus ní beag níos mó síocháin. Well, beag sé just níos éfachtach go héamh, beag sé níos sábháilte
ní bheith daoine dul rovel, ní bheith daoine dul topic, mar just beg sé déanta go haibrí ag na carna iad féin. So beag anna chud sábháil dáma, anna chud sábháil dáir go gceist leis. Sin rudí. So am si tú leis rénas. Tá si Agus tú sábháil bheith ná fine. just dul colla seachas bheith sa gar. Yeah, bé sin sa mú. Is má an colla. So Aberdam na taí, ha cuasa nua tasna go le daoine nach chud. Tá ar Nemeton sa Rhein, agus tá buint is cócht léireáin telefíe sa Rhein, agus chuann siad an cuasa sin ar fáil ach ní hagur scoil iad, is just an cuasa sin a thar fáil agus is cuasa an a bhaid ha duine teachtó be le clia agus ó gach áid sa tír chun freistalir. Agus tá siad mai go leor is féidir lerá de hosnig sé mí bhean fór agus a nééis ha go leor stof le anna go benóach ha 6 sprach leis an gúsa san, agus sin sprachna gears canan a dhéanamh do dhéire an cuasa agus gachrud dólam tú sa gúsa a chuir leachtas gears canan an san. Well, beidir ní gachrodach an chuid is mó rudí mar hapla ó dá mé anna chud fí scéalaíocht Albert go drama, agus níl drama gceiste gom ach ha me gire gears canan fasnéise a dhéanamh agus híimeid ach is mai an ghfuil an cuasa anna practicúil agus níl se ní léon rud sa cuasa san all ní léon úsáid lei sin, it's just theoric amadaché, like níl a le héad sin ná a seanna bh. Agus ha price mai go leor archana. So bhfuil tú bun soltas? Anna chud solt, yeah. Come sin agus agus an dóid leis táiste gom taithna go héanaar an cóla chu sé an gúsa agus táiste gom is cuasa 6 fad bhanathe tá an cearting na taile ní hégur sáil iad Nemeton há siad ceangail til Institute Technology de Fort Larige don gné teagasc agus don gné acadú an cuasa. But is cuasa Harvard practicúla tá agus táiste gom bíon anna chudíine ghlacha páirt cuasa sin gach blion agus 10 na daoine sin raig bíon si gobar le PGCR, bíon si gobar le RTE, bíon si gobar sa thárnál trí chéile hána go cóirtaí nua chu ar bonnet na daoine a rinne cuasa sin thárna blianta. Agus anna chud na chláracha bhíon ar an telefís bíon ar TGCR nó RTE nó TV3 agus na cóla dialfiú. Anna chud daoine a bhí ar an cuasa le Nemeton bíon siad taobhir na chláracha sin. So ha anna chunkerige an Arnold kom ar Arnold television in Éireann. So yeah, ha sé ros agus so céir agus sé is táchttaí a ha se well ní go homláin ach an chud is mó trí léan. So yeah, sin Harvard samú agus sústí an blin se catse hí cadig duine le levéal 6 lag gona dulteach sa gúsa agus an isteachir an choras, so ma ha aber man levéal got B1 hu se fós ceúra níos lúna sin just chuir sé meilir de chaine agus hí sé de ag miniú dún dús an cuasa cin fád ar aithric sin. Agus tá gom chuintí anna chud íorchasteach chun má bhíon duine agus an gcuil an píspa níos ligú chu chuma tá gom go chuintí anna chud íorchasteach agus anna chud cabhar don duine sin chun gombeoch si lí an éis cúpla bhí mar tas gan bíon rangan a ghfuil gar siúil mar chud an cuasa bíon chuintí rangan a ghfuil mar fád smut an cuasa fiúháin so bíon takeíochtaí sin, so bíon daoine fiú mar bhfuil siad lífa amachach tuisteach bíon siad lífa go leor teachtamach rinos. Okin agus fiú mar háta lífa chana héan mar hapla mis tam se lífa go leor uanta nílam rochrain, so caréon na rangan a leomsa chama agus tá man levéal agus ard levéal so is féidir le a freistal pe ranga armdit agus há an ard levéal gohúntaach a ha si fálam go mór sa levéal san. Agus chomáile sin há anna chuid fiú do buna bhfuil lífa be anna chuid tramí technúla an ó héh Camardóach agus mar sin de. Bhís go ceistgart an nuair bheith tú chríochna, mar is cuasa sách leat na tám, mín há anna chuid buint le léir televísin, so chuir bhfuil tíanamh nuair bheith tú chríochna.
Tá long internet well bhí sais túair me gam sulrás tosnathe sa gúsa agus an éis tam sé cinnte fin rud céanna tá gur bheith mo chamradúir agus beidir nu ham sé críochna heile an gúsa sá neidir mé le bhráilm sa posta áidir TG cehar nó áid mar sin ach feicimiid a chomála sin bhhailm leút stadíir ach just ó híh camerada le conas camarí spéisialta a bhúsáid beidir i gors canóníocht nó I ggur dráíocht fiú nó péúd agus an is just an just an chud sima gam cameradúirecht go háirthe tá cinnte ha gachéile rud eile sa móla chomá beidir sin ar náil ham sé dóisteachar. Scéalíonn le bhí a gur phlé mar chuid an Podchraoladh seo chomá. Tá rion glas a bhain snadéise a bhean rion glas na Naisc is bailach glas ceap an terma chamánta úsátar bud rion glas na Naisc an terma haghain an Greenway. Agus doscail sé an ceann haghain snadéise doscail sé tús na bliana sa siar ceap mí Eibran nó ag mar sin so sé nua sé an saoire dúrach hart an céad saoire a bhí a gcuin leis an rion glas. Agus sin fágrás gur é a phléin ná tá Instagram ceann bhfuil aúpla cain molta timp na tíre, but tá ceann in Conamara agus tá Instagram gúil sé cothú anna chuid conspóid I lá na húra anna chu daoine gearán faoi anna chu daoine agur seaúlachan an smúna bheith rion glas gar fáil agus just balance rá de réir an taí atá gine hí sa Portlaige ha dalamúór fadar is rud úntaach é an rion glas. Bíimse agus Natalia bíimmuid ag cuintúsaras am chéile agus a sérás agus tá gom ha bhí cúpla alt script mar dhealar ar an conspóid ag an mara le déanaí chomá. Cuitas na gearán a bhíán ná beag anna chudaoine nach as an áis ag cuintúsaras an rud beag ná clódathe agus an taí atá gin an san ná buin an gachaniúsaras bíon an chudaoine is áis úntaach tuairsóireachta é bheallann sé daoine go dtí encounter agus is ruir dearfacéis sin na mthúrimse mar bíon níos mó nó an de lucht an lóistíín na siopí agus mar sin na bíalanna darnóid. Agus chomá sin is áis taistú é agus aclíochta so bhíon daoine áitiúla an a gúsáid na rion glas chomá. Cinnte, há cónaí ar an díreach níomad ach beidir míle siar an bóthir ón rion glas é féin. agus buin wid úsá hána go mar an chudaoine áúla agus buin siad ar fad úsás rion glas agus ní bhain go muine siad úsás, but tá siad ar bísúil sé dír gannachlo mar is áit sábháilta chun a bheitsúla chud fáistíise agus agsúil ar bóthir countúirteach mar dar nó faoin tú í leon cosán ar taobh bóthir. So há an chudaoine ar bísúil an áis nua sin chu agus tá gom ceantas na gearáin nó cean cuid den board eile a bhí daoine faoi glasfealach a bheith nachló ná beidir bhí sé borg meid ardú ar choúlacht in nachló mar beidir gatathe in ann siúil ar an rion glas agus féchant isteach in a go dithe nó in a go fermacha féchant céir ann nó fiúháin má bhíon carna fácha in carclós nach leis sin go méid brisisteach in carna gist. But tá gom nach bhfuil lehéad fear in Argos sa Portlaige rénos mar seo píspeag le dránach, but ham sé mar ball don JPC an Joint Policing Committee an sa Portlaige agus Cormac Chéiste an superintendent an so leis an taí atá gin haar an saoire bhí an rion glas úntaach gnóach a roch an saoire ar fad an ra bhéin choúlacht ag roiint leis an raibh bhéin or déanamh chun smachta chur ar an taobh sin den scéal agus dúirt siad cé go raibh siad agsúil go méid ardú éigen ardú beag ar cuasaí choúlacht mar dhealar an rion glas an taithí bhí chun an nach raibh éon ardú le feiscint an éair. An ruidir sin há cúpla gardaí a chu a bhíon ag taistil ar an rion glas go chéile ar rath chun smachta chuid ar nó just chuna bheith fear amach, but ní raibh éon brisisteach an carna ní raibh éon ardú ar cuasaí brisisteach an tithe nó fermach nó éonir mar sin so cinnte ó héh an cuasaí choúlaachta ní bhfuilm gur chúis imní é sin an áíire. So tá gom agus tuigem mar mála daoine a bheith díreach nacha le de hach,
but mas muoing tú ha bóthar ó scóir theach agus bíon daoine ag siúil sin comá ní léon difriocht a goháin ní bhíon éon carne ar an rion glas agus sin an bantáiste haige. So táim se go mór an túir mí sí me le agus sam se úntaach samsta go teann agus fioch an trú armsa mar raibh sé anna heile. So is mahan or dé sin má bheas. Ja, ceapan go níos mó dá rudí féin ná droch rudí. Agus just tá rud amháin a chunáis marhám ó híh na fermóí han san agus an déanaan rion glas díoch tréan bhem cúpla óir le neidir mí cindarcha bhés a gan. Is imní tradiisna sin, má ha ferm agus agus há rion glas chuna bheith i dul tríd an ferm agus beag taobh bháin an firm dailte ón taobh eile. Cinnte is feibe sin, agus fiúháin ó héh únéir talún ní cuir go méid talamh aine cuite be cuir méid price ceart price an airge. Tá gom dar nóí bhí an feib na céine leis an glas a Port Large agus thug an choir chundé price an airge ar an talamh bé talamh bhí tastalúthú agus i gás na fermacha a bhí a bheith ar gáhéamh an rion glas. Du chuir siad amach talán faoin rion glas nó drithid thar rion glas anas go méid tú ná an machine chur ó héamháin go dtíon taobh eile nó na beithe hartasteach an gná imeachtaí ferme bhína tastáil, so cinnte ní chuir me gaiine ghlacha leis go méid an rion glas a chuirteach ar an gnó tarsúlacha leis an ferm. Agus ba cuir go méid siad trid ar son rochtan trasna an rion glas. But is féidir na feibhna sin réitú agus má féidir na feibhna sin réitú sin an taine even á rire a bhí na grind leis an rion glas agus a rí se nós bóthir, bíon an go bóthir dul tríd agus bíon talamh fermiúir ar an gátaobh an bóthir agus just bíon tú dailá leis agus sé mu céine leis an rion glas níor sé dinte geart ebrún sin. Ja, sin rud. So sin mé dear. Agus máin go mór díobh se tacht an sáid is cuairte háirtar an rion glas is féidir ráthir a eil ar gíos cúpla bailte beaga iireach an rion glas agus ceapan mí tar Port Large chuma? An chuí ebrún sé i Port Large ná taon an rion glas ó Balladún Garbán an bailachar fad go dtí Carr Port Large sin beag na 5 km nóir mar sin. Agus tá sé tris anna ifriad ar fadí bhís ará heh cuasí tosóirta sin 5 mó haghhain in Port Large is go háir le an chunta na níl go leir lepi ar fáil mar ha bíon an áis go háir ru an saoire bíon an áis lán. So ha deisna an agus fiúháin ha si de caiin faoi cúpla óstan nua a thógáil contrast le ar an éileh breise ha ann agus tá go ha bíalan na nua oscailte, café na nua oscailte agus ha cúpla siúpa rothar nua oscailte contrast le ar an éileh ha ann marhealar an rion glas ha postanna níos mór fáil bhaoine ha deisna. Bhí go leor postanna eile a chruthú ceann cúpla bliain agus sin. Go háirithe i lár an chundé ha baile díreach ar an rion glas a bhean caiimh cumáisisin agus tá anna aithna go mar náta mar chuig ar scoileán, bhís ar bunscoileán, bhís ar manscoileán, agus bhí an bailí sin ag fád bás in áíire is bhí gnóna bhí an bank imethe, bhí anna chuid an gnóna imethe machchas náis agus há athrú in taobhtí an éon bliain amháin há athrú mór mailteach an take ar an bailí sin, há beocht ann, há dearfacht ann nach raibh an le fada an lá agus há sé trééis an bailile hábháil in áíire. Agus it's ru dearfach éid like tam chun just ma bhéle a gona is na hamstration an orca ráfu. But it's more as few rion glas but den se anna chun maithas dain ceantar an bhúil siad. Agus fiúháin má ha sé reintain na gaiine cuairt a thart ar an rion glas a Port Large is mór as fiú mar má hasníonn tú go háda má hasníonn tú in Garbán ag dul drochaid bhí mar sin há an túfá stuff gur fiú eiscint an há raach óntaach ar cún dún Garbán trasna ón taobhanúil an rion glas trasna go dtíon taobh eile an cún há ghailteach na néisiúil le feic agus tá raach do chreitt an san díoch an íag san há viaduct in Ballyvile agus is aní é sin. Díoch an íag san há talán agus an talán a sé 6 dríochtú mar sé doracha go leir stig an a sé fada a sé 6 beidir míle aráid an dul tríd an talán. Agus just tá sé há rud just eisteach, ní bhíonn siad an nósa daoine bheith dul tríd talán mar sin. Agus ar an gáhéamh an talán há 6 cut out
na cargacha déanta agus há an go daoine tar éis dúirse sióga a chuirteach an na páistí Oh, sé she Harvard komt Lloyd. loten san, yeah. Agus donna i gaiid be sin héin ha bhaid hotel agus há sé is just is fiú éiscint agus fiú siúil haar an bhaidach sin há sé ra fa. So molm gomór a aine techt dal grachiúcht tal siú an rin glas a sé ras. Ja, ha kondi voor het large wie se welke soele leis een deskert na Brazile o heeft like an eilecht eilecht na haite agus chomalishin ne lachne like neel kromach gedoor dinne fin counter so you know na hagen tersori go hen bin se digger do die belaklia agus Kiri bel verste agus Kiri agus Comhrá agus ne go Port Large agus go se go ha so is more an rudi chun choúle tersori se counter so go har maar agfuil an jammer tuaachtas na countryile goma so iad roú an sofi sa bheag. Sin fáid is mó bhí a gine i Port Large le fada an lá ná. Bhí siad nó sa tuairsóirí just taistal tríd an condé ó dar tú teachtasteach an Ross léir, just taistal tríd tú go dtí corcaigh nó Kiri agus an isis an goharróhéh an cuasaí tuairsóirta há si tríéis an scéal ar fada athhrú mar a gcónaí má tú gíra áta díal tastíon an rud lárnach go bháin con an áit a dhéal, is gagamect an anrála duna just inéon abertáin dé cúis gur fiú teacht go dtíon áit agus leis an riondrás an isis há sé gcuin agus an saoire seo a bhí gcuin bhí sin níos fearna aon saoire eile héh cuasaí tarsórta bhí bailú dún gar bháin plódathe gaciile ládanseach an contractar na deir seachtaí agus há féaltaú tasnathe sa counter agus anna fás agus spur tak a faoi gapar haar siú sa counter in our room har daine techt agus há sé duna bhana bhathas an counter. Sinné. So go maithe agus well mé tracht beagán fin deskert na Brazile well nar bhí mé choní an san hí mé fós méigur agus hí mé mu landtoir de couple baniciol de froúle agus an éis darig cuasaí go mór mar ach is mailum couple count of gefóil so bhhailm ceiste chuir sa ráú riamh an ráú de landtóir go mór like le baniciol hih cuasaiciol de gothir agus tú do ígóir mar tar línse. Ní raibh gothir nuair bhís níos óige tríide carjaig ní raibh ar ar ní an túfás simime a gam cuasaí ceol. Bheoh sé nó gam a bheith gaiisteach le pe rud a bhí an radio. But taobh mu sin tá gam le bheanna go daine eile i mar rang agus mar sin agus be caiin faoi an baniciol is fearlo agus be mérá. Right, so rinn an baniciol sin an árán sin ceartlóir. No bheoh siad a caiin faoi árán agus anam árán le agus ní bheoh is gam. Tá raibh an ceolán do raibh ag gaiisteach leis ag mé óiad tan go mar an árán sin, but ní bheoh is gam céhí an baniciol a rinne éon ó cin anam bhí an árán na mar sin. So bhí sais aineolach ó héobh cuasaí ceol go háirithe na blianta lua. Ina dhéag san chuig mé dro cuasaí ceol tradiisiúnta na hÉireann so leití de Dubliners agus ruí mar sin agus gur mead chud saim sa ceol sin rud a bhí Harbheith just ní raibh sé cool ag ná an go daine eile bhí ar scolam sa bheoh saim cool rock nó pop ceol nó pírad a bhí mór le rá ag ná. Ní raibh mór an saim gom sa ceol sin, just bheoh sé ar an radio gom go háirithe níos déanaí níor bhíos beidir séideag seachtéag dar sa gabarach an saoire beag an ceol sin arsúla gom ar an radio. But sinna méid, ní rá in na landtóir mór in éon banna ceol ar le an dail sin ar blur agus oasis cúig sé harm níor le part na díosbúirtí sin an éair. A céird fhí ó héobh ceol airnach féidir ceol tradiisiúnta Cerdí an banna ceol is bansalása agus an banna ceol a bansalása ag an amcha well ag an níiad. Yeah, is an níiad is an ceoltóir Saarlam ó héobh cuasaí ceol tradiisiúnta ná Luke Kelly mar just an urge sin stuff ar fáil, an caiid an rás, an glór an gacha aige á sé dríochtúil. Agus anna chuid na hárán na haige, an rud a bhíon cumúnta ó héobh cuasaí ceol tradiisiúnta ná bíon ceoltóirí ar fad ag tarint ón tobar céine a bhí na hárán céine a chana chu, but go minic is é legan Luke Kelly an legan
sais definitech no like an call no like an classicach den hour sin agus sin fog like need tour consport is hour on Eden sky ní an godini for hour on Eden sky Kelly agus that need more have curatorial ha Mullen Moore dogri the Clancy brothers agus Tommy Macon no the Wolf Tones agus how hour on our let ha nís far ignadini sin haar aine ella but o have an gachard le chéile ceapan go lu Kelly nís far well ó mo hebse den síl nu bhí mé muí go bhí annach chud sime agam I ggó airnach chumá ach thug mé finare gros sais boliacht I teachú an rud sin tuisgur siró at sam síl gohar hin hat daile le cultúr eile nó rud mar sin bhín duine ag gur Ni vín si I gréitú gomálaat agus bíon si dra a dí húsgó samigat sa goúir de frút an fólaat an Brasil no period agus dáhar vi mé géir sin a chéalt visibel agus chunéis sin chéalt vi mé carú leis na dégóí vi ra samko rak agus svapceolad rak goharthe agus tá níon raklam kinteach ní hééis sin an stíl is ansalom riamh agus ach aos tháinig grudéigans úntaach an dréimh se sin I mo híal mar furas amach fé bearc bhí si buintach le metals na hochtadí agus taréis sin darbre si stíl féin ach hánig me an ceol an tréimh se san agus an san tam sé me landtóir le bearc go fóil agus bhrá am sa dódí ceolharm éigans aitigans de cheannig me ticéad nar bhí mé hochtíag ceapan agus bhí bear contact dí an Brasil dí São Paulo agus bhí mé chonaí anna chungra le São Paulo agus bhí mé bí fé sin de cheannig me ticéad bhí an ócáid mór máteach sin ófásach costasach de cheannig me réós agus an san chuir sí ar ceap maar wie je time no take him near fargar road mar like take him go daar leen nutrition because wie size brown arm figure voor is mar herna dus near sa vele ke sam mar en teen rod vi aan a bjork as hem go so yeah so general a chomal is kind of Avril Lavigne, Anna, Kyle, again out like tús na Militia, go harthe America agus some Brazil, neither me fi and so well. Oh yeah, vi sí yeah, agus is mailam I go fóil ach sin rud ná daharig si a stíl ciúil gomór agus ní maiile mé níos mó so bhím sé a gaiisteach le siar leis an rud a bhí ar seolalaí ag dús na Militia agus tá mé nááis impression a dhéanamh flintí agus deirtar go sé nach chrain so neidir mé tá blas ar le am sa méile ach nuair ham sé déanamh impression ar Avril Lavigne bín cuma anna Harvey like Canadian or not even neither arm go neither conversation around Ireland like Canada oh yeah so kai to anyway okay just those okay so isn't anyone trying to find me? Want somebody come take me home? It's a damn cold night, trying to get out this life. Want to take me by the hand, take me somewhere new. I don't know who you are, but I'm with you. Come on.
Now, sin a rís, talking over an hour on, but ni bheoch mé an rá gur Avril Lavigne. Yeah, it's like an hour on, yeah. Yeah, sin go bra. No, bhí sin ar us. Bhí sin ar us. No. Agus, like, is even an hour on íocht a ha. Well, tá hour on íocht tá no gemonta agus feis, you know, Anna chosúle Podchraoladh ag Avril Lavigne, so like need in ra gur even am ach is even am an hour on íocht a haag beag. Ha se harvid de froel agus ontach dakker, maar is ontach dakker says impression in ver ach is veel om 3 winters, so kan is Podchraoladh karaoke it's just piece of yoga so I miss you but I haven't met you yet. So special, but it hasn't happened yet. You know, this is going to this bonus lesson or any of the shahar vidaka, like ni venin on any regard. Oh, it's one of my kind of okay. Well, beag nach oor klik déinte gon an is, so ha met kon derde karnation Podchraoladh. Go vistam ha an Comhrá ag bagaraig di Paris ag a 2 o'clock. So hasúla gom gomunig an grúpa hawl an gweilteach suair sen I Paris sprí as an Comhrá mar hadn sé mór lamsar rénos. A bhí sé go hontach, bhí sé raus beag mit cinnte ann an blion chun. Agus daine ha gaiisteach mas malibh bheith deagháilinn ha ar Facebook, ar Twitter agus ar Instagram, Cluasraon an alma ha arn, agus ha ar sidir líon féin gin cluasraon.ie, so ha fáitis bheith ról bheith gaiisteach linn bheith brenn na cuid vísin ha gin. Okay, so ha cúpla na méid fácan is, ha an Podchraoladh hart, but certainly close bheith gaint. Yeah. So, can I smart out to féin ringos? You sásta leis an Podchraoladh? Oh yeah, tá sásta go leor agus inis beag fí seán an éanamh a gcuin fé hána agus tá go leor pumpkin a gcuin Somália don fí seán agus tá sé go mór leis.